Sekretáriu-Jerál G7 Plus husu Prezidente Repúblika nia disponibilidade atu asume kargu enviadu espesiál ba mediasaun konflitu iha mundu. Sekretáriu-Jerál G7 Plus, Helder da Costa, segunda ne'e, hala'o enkontru ho Prezidente Repúblika José Ramos Horta, hodi ko'alia kona-ba desizaun ministru nasaun membru G7 Plus sira ne'ebé nomeia xefe Estadu sai enviadu espesiál ba mediasaun konflitu iha mundu. Enkontru ne'e Helder husu ba Horta nia disponibilidade no pontu de vista atu asume kargu ne'e no mós ko'alia termu referénsia kona-ba mediasaun konflitu iha nasaun sira. Ohin mai brief Sua Exelénsia Señór Prezidente kona-ba rezolusaun de Dili, rezultadu ne'ebé sai husi reuniaun ministeriál G7 mais nian ne'ebé hamosu sete pontus, e um dos pontos principais iha ne'ebá hatete katak G7 mais ministru sira nomeia doutór José Ramos Horta nu'udar enviadu espesiál ba mediasaun de konflitu iha mundu. Tanba ne'e ohin ami mai diskute kona-ba i ko'alia diretamente ho Sua Exelénsia Señór Prezidente, husu ninia disponibilidade, no mós ninia advice, ninia pontu de vista, i nia, ami mós diskute kona-ba termu de referénsia kona-ba mediasaun de konflitu iha rai sira-ne'e, i ohin Señór Prezidente konkorda, nia dehan katak ida-ne'e nia simu ho laran-luak, maibé nia simu ho dezafius boot. Nia dehan katak ida-ne'e hanesan testing case. Hanesan testing case ne'ebé ke ita tenke buka de tal maneira para rezolve tensaun, konflitu, halo mediasaun ba iha rai balun nian, liuliu membru G7 mais nian. Helder afirma xefe Estadu disponivel atu asume kargu enviadu espesiál ba mediasaun konflitu iha mundu no sei hala'o knaar iha tinan ne'e. Agora daudaun ka tinan ne'e komesa ona, ne'e? Portantu, ita-boot sira hein de'it, bainhira kuandu Sua Exelénsia Señór Prezidente halo knaar, nia kuandu sai ba rai liur ruma, nia halo knaar ruma kona-ba mediasaun konflitu ruma iha G7 mais, entaun ita-boot sira sei husu, oh, ida Sekretáriu-Jerál G7 mais ko'alia ba ami, mas agora akontese ona. Ne'e agora seidauk bele hatete saida mak nia atu halo, maibé ne'e ohin diskusaun interna, maibé Prezidente komprometidu atu ajuda Timor-Leste ninia knaar iha nivel internasionál, liuhusi G7 mais, ajuda mós promove Timor-Leste nia track record, ninia postura hanesan mediadór, hanesan inspiradór ba rai sira seluk. Iha enkontru ne'e Sekretáriu-Jerál G7 Plus mós hato'o agradesimentu ba Ramos Horta ne'ebé partisipa konferénsia ministeriál iha Sentru Konvensoens Dili iha fulan kotuk, ne'ebé partisipa husi nasaun membru 14, inklui Timor-Leste, no nasaun membru neen mak la partisipa, tanba nasaun hirak-ne'e iha hela situasaun konflitu nia laran. Agostinho da Costa, GMN.